Kebun Timur guys. Nah, dulu. Ini ada tamu guys. Dari Ketapang guys. Big Boss. Ini ada Mas Kiki. Maju lang melarang. Tole deh. Coba ulang boleh. Legend din siapa Mas Kiki? Oh, cuma satu, bawa satu. Selak je ndak macam sambil kapi patren sekali. Betul. Hah? Betul. Sianya? Kapi. Coba tumbuh-tumbuhan. Coba mager. Ini lajan bahasan ini kan si lajan anu kan. Terbin. Benih. Si lajan jagal ya Ki Buru ya. Jagal guys, benih tahu guys. Oh ya, temannya Mas Kiki. Ayo sama. Hah? Kalah ngara main malam mah. Enggak berdumarin Mas Kiki. Saben kendeng wah. Tak sedeng saat. Tak sedeng. Tak sedeng. Zon. Apaan tak sedeng sampai teket kena. Loh. Mak masuk. Hah? Dia masuk nyaman je. Kerap udah mau kena itu. Oh. Mak Himeng kena. Ya bos Himeng bos. Iya. Mak Himeng ya bos. Formasi di rumah apa 442 apa 431 bos. Pak bos selang bateng bos nak buan bos. Kocar kacir. Ya anu pah mendengen dia. Jadi masih anyar dong. Iya. Kalau jengking baru guys. Dah masih viral nang TikTok nom tek sambil nom. Capur nyaman loh. Kenapa nih kenyaman mas? Apa nyaman nih bang? Apa di? Din siapa? Oh mau numpat li.
Ini putri India guys. Ampun. Ini agak sepi guys untuk perenan kali ini. Cuma kala jengking tuh sepi. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum. Jangan lupa like-nya serta ikuti Facebook Doni Asep. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.